Hoş geldiniz dostlar, kader arkadaşlarım. Şimdi ateşi biraz daha harlayın. Çünkü bu gece anlatacaklarım o soğuk ve dilsiz taşların üzerindeki en yakıcı, en can alıcı gerçektir. Definecilik aleminde bitti denilen yerde başlayan, acemiyi eli boş eve gönderen, ustayı ise malın tam üzerine oturtan o meşhur ve gizemli işareti. Yani omega sembolünü bir cerrah titizliğiyle ve bir tarihçi derinliğiyle masaya yatıracağız. Ben size burada kahvehanelerde kulaktan kulağa yayılan, aslı astarı olmayan papazın çayırı hikayelerini anlatmayacağım. Ben size Helenistik dönem taş ustalarının kusursuz geometrisini, Bizans keşişlerinin korkuyla karışık saklama psikolojisini ve Osmanlı dönemi eşkıyalarının o dahi topografik şifreleme tekniklerini anlatacağım. Not defterlerinizi açın, kalemlerinizi hazırlayın. Bu, sıradan bir sembol okuma dersi değil, arazide hayat kurtaran ve hedefe götüren bir saha operasyon kılavuzudur. Şimdi, sanki o işaretin tam karşısında duruyormuşuz gibi, elimle taşın üzerindeki o kıvrımları göstererek anlatıyorum. Can kulağıyla dinleyin. Omega işaretinin tarihsel kökeni, evrim süreci ve medeniyetler arası yolculuğu. Bakın arkadaşlar, arazide karşınıza çıkan bir taşı çözmek istiyorsanız, önce o taşı yontan adamın zihnine girmeli, hangi korkularla ve hangi inançla o çekici vurduğunu anlamalısınız. Omega, alfabelerin sonudur ama definenin başlangıcıdır. Bu işaretin evrimi, insanlık tarihinin güç, gizlilik ve sonsuzluk arayışının bir özetidir. Tarihsel yolculuğuna, Antik Yunan ve Helenistik dönemde Milattan önce 8. yüzyıl, milattan sonra 4. yüzyıl. Yunan alfabesinin 24. ve son harfi olarak başlamıştır. O dönemde mezar stellerinde, tapınak alınlıklarında tamamlanmışlık, sonsuzluk ve evrensel bütünlük anlamında kullanılmıştır. Eğer siz bugün bir antik tiyatroda, bir agorada veya bir tapınak kalıntısında omega görürseniz, sakın ola ki bunu define işareti sanıp kırmaya kalkmayın. O, yapının mimari künyesi veya ruhani bir mühürdür. Ancak zaman akıp Bizans ve erken Hristiyanlık dönemine milattan sonra 4. ve 15. yüzyıl geldiğinde işin rengi değişir. İncil'deki alfa ve omega benim, başlangıç ve son benim ayetiyle bu işaret kutsallaşmış, tapınakçılar ve manastır rahipleri, kilise hazinelerini veya kutsal emanetleri sakladıkları mağaraları tanrısal koruma altına almak için bu mühürü kullanmışlardır. Bizim asıl ilgilendiğimiz ve definecinin ekmeği olan dönem ise Osmanlı dönemi azınlıkları ve eşkıyalarıdır. 19. ve 20. yüzyıl. Ermeni taş ustaları ve Rum çeteleri, Pontus, Efe, eşkıya Volçan ve benzeri, Omega'nın o kemerli şeklini fiziksel bir haritaya dönüştürdüler. Onlar için omega artık ruhani bir sembol değil, doğrudan doğruya mağara girişinin veya kemerli mahzenin birebir krokisiydi. İşte bu yüzden bu işareti gördüğünüzde karşınızda binlerce yıllık bir birikimin son 200 yılda paraya ve saklamaya dönüşmüş halini görüyorsunuz. Arazide sınıflandırma, ruhani mühürler, stratejik gömüler ve mimari krokiler. Arazideki her yuvarlak veya her kavisli çizgi omega değildir. At nalını, kemeri ve omegayı ayırt edemeyen adam, dağda boşa kazma sallar durur. Bu işareti doğru okumak için önce sınıflandırmayı kafanızda netleştirmeniz gerekir. Gömü çeşidi bakımından iki ana kategori vardır: ruhani, kurumsal gömüler ve stratejik eşkıya gömüleri. Ruhani gömüler, kilise mahzenleri ve manastır tünelleri ile alakalıdır. Bunlar çok büyük tonajlıdır. Genellikle zehirli gazlarla ve mekanik tuzaklarla korunur. Stratejik eşkıya gömüleri ise soygun paralarının saklandığı ana mağaraları işaret eder. İşaretin kendisi ise nokta, son işareti sınıfına girer. Yani omega size git demez, burası der. Hedef, işaretin görüş alanındadır. Ayrıca bu işaret bir mimari krokidir.
Yani işaretin şekli, gireceğiniz yerin tavan yapısını, kubbe, tonoz veya kemer size önceden haber verir. Eğer işaretin kolları dışa doğru açıksa giriş var demektir. Uçları birbirine değiyorsa kapalı ve mühürlü alan demektir. Bu ayrımı yapmadan elinize cihaz alırsanız sadece demir çivi toplarsınız. Omega, arazideki en net, en kesin ve en az şüphe götüren son nokta işaretlerinden biridir. Yeter ki siz onun dilini, yani geometrisini doğru okuyun. Klasik omega, kolları dışı açık ve matematiksel çözüm algoritması. Şimdi beni çok iyi dinleyin, arazide en sık karşılaşacağınız ve en çok ekmek yiyeceğiniz tür budur. Görünümü tam olarak omega şeklindedir, uçları yanlara doğru kıvrılır, tırnaklıdır. Bu işaretin definecilikteki net anlamı şudur: giriş önümdeki düzlüktedir ve kemerli bir yapıya sahiptir. Bu işaret, yer altındaki bir mahzenin veya mağaranın giriş yapısını simüle eder. Peki, bunu nasıl çözeceğiz? Burada göz kararı iş yapmaz, matematik konuşur. Cebinizdeki kumpası veya şerit metreyi çıkarın. Omega'nın iki tırnağı, ucu arasındaki mesafeyi milimetrik olarak ölçün. Diyelim ki bu mesafe 14 santimetre geldi. Bölgenin tarihi dokusuna ve işareti yapan medeniyete göre bu birimi adım veya arşın, yaklaşık 68-75 santim olarak kabul edeceksiniz. Genellikle eşkıya mantığında 1 santim eşittir 1 adım formülü tıkır tıkır işler. Yön konusuna gelince, sakın ola ki omega'nın karnının, kavisli kısmının baktığı yöne gitmeyin, orası yanıltmacadır. Asıl istikamet, açık olan uçların, ayakların baktığı yöndür. Yani ölçtüğünüz 14 adımı açık uçların gösterdiği yöne doğru sayacaksınız. Vardığınız noktada zeminle birleşen yerde üzeri toprakla veya çakılla örtülmüş, girişi kemerli, tonozlu bir yapı arayacaksınız. Burada dedektör değil, şişleme, sondaj çubuğu veya boşluk tespiti yapan GPR cihazları kullanmalısınız. Çünkü aradığınız şey metal değil, toprağın altındaki odaya açılan kapıdır. Kapalı omega, nal tipi ve haçlı omega, mühürlü kasalar ve kilise tuzakları. Geldik işin en tehlikeli ve en dikkat gerektiren kısmına. Eğer gördüğünüz işaret at nalı gibi ise ve uçları birbirine neredeyse değiyorsa, buna kapalı omega diyoruz. Bu işaret bir mesafe işareti değildir. Bu, kasa veya oda, işaretin olduğu kayanın içindedir veya tam altındadır diyen bir mühürdür. Burada başka yere gitmeyin, işaretin olduğu ana kayayı inceleyin. Kayanın zeminle birleştiği yerde Horasan harcı ile kapatılmış bir kapak veya işaretin tam arkasındaki yüzeyde yama yapılmış. Rengi hafif farklı bir bölge arayın. Ancak uyarayım, bu tür kapalı omegalar genellikle zehirli gaz, kapalı alan gazı, riski taşır, kapak açıldığında asla hemen içeri girilmez. Modern defineciler bunu at nalı ile karıştırır. Fark şudur: at nalı çivili olur, omega pürüzsüzdür. Diğer bir tür ise haçlı, istavrozlu omegadır. Omega'nın tepesinde veya içinde bir haç işareti varsa, bu kilise hazinesi veya papazın şahsi gömüsüdür. Bu işaret, gömünün tılsımlı, yeminli olduğunu ve mekanik tuzaklarla korunduğunu haykırır. Burada hiyerarşi devreye girer. Haç, omega'dan daha önemlidir ve yönü haçın uzun kolu verir. Hedef genellikle yakındaki bir şelale, ayazma, kutsal su veya kilise harabesinin altındaki dehlizdir. Mesafe daha uzundur, 21 ila 70 adım arası ve çözüm su ile kutsal alan ilişkisinde yatar. Türkiye coğrafyasında bölgesel farklılıklar ve jeolojik analiz. Anadolu, medeniyetlerin geçiş güzergahıdır ve her toprağın dili farklıdır. Karadeniz'in omegası ile Ege'ninki aynı şeyi söylemez. Karadeniz bölgesinde Trabzon, Giresun, Gümüşhane, sarp yapı ve nemli iklim nedeniyle Rumlar paralarını mağaralara ve kaya oyuklarına saklamıştır. Buradaki omega,
suyun sesinin duyulduğu yerdeki girişi sarmaşıklarla veya heyelanla kapanmış mağarayı gösterir. Kapadokya ve İç Anadolu'da Nevşehir, Kayseri, yumuşak tüf kaya yapısı nedeniyle omegalar çok büyüktür. Bazen insan boyundadır. Genellikle kilise duvarlarında fresk veya kapı girişlerinde kabartma olarak bulunur ve yeraltı şehrinin kiler veya şapel bölümünü işaret eder. Ege ve Marmara'da İzmir, Aydın, Bursa, zengin tüccarlar ve Efe kültürü hakimdir. Burada omegalar daha çok kuyu ve sarnıç işaretidir. Zeytinlikler içindeki eski Rum evlerinin bahçesindeki kör kuyuları işaret eder. Omega'nın kavisli kısmı kuyu ağzını, ayakları ise kuyunun içindeki tüneli simgeler. Doğu Anadolu'da Van, Kars, Erzurum ise Ermeni taş işçiliği zirvededir. Buradaki omegalar mimaridir. Bir kilisenin veya köprünün kilit taşına işlenmiştir. İşaretin kendisi kilit taşıdır ve o taşın arkasında müjde denilen kese altınlar bulunur. Arkadaşlar, omega hafife alınacak bir çizik değildir. Şakaya gelmez. Öncelikle doğallık testi yapın. Kayadaki her U şekli omega değildir. İşaretin içinde veya kenarında mutlaka murç izi ve çekiç darbesi arayın. Yüzey pürüzsüzse ve eliniz kayıyorsa o su aşındırmasıdır. Uğraşmayın. İkinci olarak teknolojik destek şarttır. Omega boşluk işaretidir. Mağara, oda, tünel. Yüzeysel arama yapan metal dedektörleri, VLF, burada işe yaramaz. Derin arama yapan pulse sistemler veya en doğrusu toprağın röntgenini çeken GPR, yeraltı radarı ve rezistivite cihazları kullanmalısınız. Boşluğu bulmadan kazma vurmayın ve en önemlisi hayati tehlike. Omega ile girilen yerler genellikle hava tuzağı içerir. Yüzyıllardır kapalı kalan mağarada metan gazı birikir. İçeriye delik açtığınızda sakın ola ki kibrit çakmayın veya sigara yakmayın, patlarsınız. Önce içeriye hava basmalı ve içeride bir hava sirkülasyonu oluşturup gazı tahliye etmelisiniz. Özetle dostlarım, Omega bir kitabın son sayfasıdır. Oraya geldiyseniz hikaye bitmiştir, ödül zamanıdır. Ancak o ödülü almak için sadece kas gücü yetmez. Geometri, tarih, teknoloji ve çelik gibi bir soğukkanlılık gerekir. İşaretiniz net, nasibiniz bol olsun.